Zona hadi anatuambia kwa maneno hadi kaina matasimu kwa makala kunyoza kwambili. Kwa matasimu muri bezifuka zokuti paka na twazinyoza kuti mokuti yayi. Matasimu muri bezifuka. Kwa matasimu ndazibwera. Mulungu anani cholinga. Ala likumwamba kumaso abeleka mpenda bali pose. Pamene uli. Apa anthu ena akamveto mwina kujoni amatenga zitumwa. Kuti wendo waende bwino. Samake chikhulupiriro chakuti kunjo kuti Mulungu koma wamekaniya kuti chikundiyenda sabwino chani chitumwachi. أنا الفقير إلى رب البريات أنا المسيكين في مجموع حالات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ndi Abdurrashid Chauma kujogera ku Free Online madrasa kanzana ntondana kama jogawe. Ndina Juma Jafari nimakha Chiganga Mamuni. Chabwino. Nimafuna tiyezana bankaya kuza kwa Islam lakwanzeka? Ndio kozeka. Munampa mavaona kuti mwali shiriki. Munampa mavaona maona na kuti shiriki. Amali shiriki ndi jani. Shiriki Kuperekeza Mulungu ndizinthu zosakhala bwino. Ndi shirika ikulu kwambiri. Tofauti zamene za shiriki kucheka madzimene mokukhala. Tofauti zani kwa. Pali shiriki choyamba monga ifeyo apa anthu ena akamveto mwina kujoni amatenga zitumwa kuti ulendo waende bwino. Samake chikhulupiriro chakuti kunjo kuti Mulungu koma wamekaniya kuti chikundiyenda sabwino chani chitumwachi. Kwanza kisinje chitumwacho masafa chikuende sabwino. Chikuende sabwino tumwacho. Anthu sazindika kuti ulendo amendesa ni Mulungu. Ndemene wapanga shiriki. Amene ndo apanga shirika ikulu kwambiri. Wapanga shiriki. Chabwino. Ndimafuna kuzoita kuti munthu wapita kwa sing'anga. Sona pita kanyamula chitumwa. Sona pita mwina make kuti wakhulupirire muzinthu ngati zilizo. Zimene zozo. Wangopita kwa mankhwala ndikumabwera. Munthu amene apanga shiriki. Zitenga mankhwala amene apita katengawo. Ngoyamba mankhwala mimba. Kaya mutu. Okay, si shiriki imene. Si shiriki. Si shiriki. Masuku anoti anthu akumanyoza madrasa amene aphunzira amene makamaka mwa chinyamata. Mpaka anathuma kuti amene apanga madrasa amene sosasira. Ngankhulapo chani wakhale kuzamene. Okay. Ine ndi natonchi. Zona hadi anthu kwa maneno hadi kaina matasimu kwa makala kunyoza kwambiri. Kwa matasimu muri bezifuka zokuti paka na anthu azinyoza kuti mokuti yayi. Matasimu muri bezifuka. Kwa matasimu ndazibwera. Mulungu anani cholinga. Thandiza anthu odwala amene mavuto ena ndi ena amathandiza. Ndeni mawanu ndorani kwa anthu amanyoza amene ake madrasa. Okay. Ine mawaine kungoti kungwalangeza anthu asamapanga. Chifukwa mu madrasa ulibe chifukwa chile chose chakuti azinyoza. Mungu asema makhori Allah likumwamba kabana apezeka pana pali pose. Allah likumwamba kumaso apezeka pena pali pose. Pamene uliyo. هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا الفقير إلى رب البريات أنا المسيكين في مجموع حالات.